30. pencere. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ اِلَّا وَجْهَهُ لَهُ الْحُكْمُ وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Şu pencere, imkan ve hudusa müesses umum mütekelliminin penceresidir ve isbat-ı vacibül vücuda karşı caddeleridir. Bunun tafsilatını Şerhül Mevakıf ve Şerhül Makasıd gibi muhakkiklerin büyük kitaplarına havale ederek, yalnız Kur'an'ın feyzinden ve şu pencereden ruha gelen bir iki şuağı göstereceğiz. Şöyle ki, amiriyet ve hakimiyetin muktezası, rakip kabul etmemektir. İştiraki reddetmektir, müdahaleyi ref etmektir. Onun içindir ki, küçük bir köyde iki muhtar bulunsa, köyün rahatını ve nizamını bozarlar. Bir nahiyede iki müdür, bir vilayette iki vali bulunsa, hercümerc ederler. Bir memlekette iki padişah bulunsa, fırtınalı bir karmakarışıklığa sebebiyet verirler. Madem hakimiyet ve amiriyetin gölgesinin zayıf bir gölgesi ve cüz'i bir numunesi, muavenete muhtaç aciz insanlarda böyle rakip ve zıttı ve emsalinin müdahalesini kabul etmezse, acaba saltanat-ı mutlaka suretindeki hakimiyet ve rububiyet derecesindeki amiriyet, bir kadir-i mutlakta ne derece o reddi müdahale kanunu, ne kadar esaslı bir surette hükmünü icra ettiğini kıyas et. Demek uluhiyet ve rububiyetin en kat'î ve daimi lazımı, vahdet ve infirattır. Buna bir bürhan-ı bahir ve şahidi katı, kainattaki intizam-ı ekmel ve insicam-ı ecmeldir. Sinek kanadından tut, ta semavat kandillerine kadar öyle bir nizam var ki, akıl onun karşısında hayretinden ve istihsanından, Sübhanallah, Maşallah, Barakallah der, secde eder. Eğer zerre miktar şerike yer bulunsaydı, müdahalesi olsaydı, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ayet-i kerimesinin delaletiyle nizam bozulacaktı, suret değişecekti, fesadın asarı görünecekti. Halbuki تَرْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ delaletiyle ve şu ifadeyle nazar-ı beşer kusuru aramak için ne kadar çabalasa, hiçbir yerde kusuru bulamayarak, yorgun olarak menzili olan göze gelip, onu gönderen münekkit akla diyecek, beyhude yoruldun, kusur yok demesiyle gösteriyor ki, nizam ve intizam gayet mükemmeldir. Demek intizam-ı kainat, vahdaniyetin kat'î şahididir. Gelelim hudusa. Mütekellimin demişler ki, alem mütegayyirdir. Her mütegayyir hadistir. Her bir hadisin bir muhdisi, yani mucidi var. Öyleyse bu kainatın kadim bir mucidi var. Biz de deriz, evet kainat hadistir. Çünkü görüyoruz, her asırda, belki her senede, belki her mevsimde bir kainat, bir alem gider, biri gelir. Demek bir Kadir-i Zülcelal var ki, bu kainatı hiçten icat ederek, her senede belki her mevsimde, belki her günde birisini icat eder, ehli şuura gösterir ve sonra onu alır, başkasını getirir. Birbiri arkasına takıp zincirleme bir surette zamanın şeridine asıyor. Elbette bu alem gibi birer kainat-ı müteceddide hükmünde olan, her baharda gözümüzün önünde hiçten gelen ve giden kainatları icat eden bir Zat-ı Kadir'in mucizat-ı kudretidirler. Elbette alem içinde her vakit alemleri halk edip değiştiren zat, mutlaka şu alemi dahi o halk etmiştir ve şu alemi ve ruh-i zemini o büyük misafirlere misafirhane yapmıştır. Gelelim imkan bahsine. Mütekellimin demişler ki, imkan, mütesabiyü't tarafeyndir. Yani, adem ve vücut, ikisi de müsavi olsa, bir tahsis edici, bir tercih edici, bir mucit lazımdır. Çünkü
mümkinat birbirini icat edip teselsül edemez. Yahut o onu, o da onu icat edip devir suretinde dahi olamaz. Öyleyse bir vacibül vücut vardır ki bunları icat ediyor. Devir ve teselsülü 12 bürhan, yani arşi ve süllemi gibi namlar ile müsemma meşhur 12 delil-i kat'î ile devri iptal etmişler ve teselsülü muhal göstermişler. Silsile-i esbabı kesip vacibül vücudun vücudunu ispat etmişler. Biz de deriz ki esbab teselsülün berahini ile alemin nihayetinde kesilmesinden ise her şeyde Halık-ı Küllü şeye has sikkeyi göstermek daha kat'î, daha kolaydır. Kur'an'ın feyziyle bütün pencereler ve bütün sözler o esas üzerine gitmişler. Bununla beraber imkan noktasının hadsiz bir vüs'atı var. Hadsiz cihetlerle vacibül vücudun vücudunu gösteriyor. Yalnız mütekelliminin teselsülün kesilmesi yoluna elhak geniş ve büyük olan o caddeye münhasır değildir. Belki haddü hesaba gelmeyen yollar ile vacibül vücudun marifetine yol açar. Şöyle ki, her bir şey vücudunda, sıfatında, müddet-i bekasında hadsiz imkanat, yani gayet çok yollar ve cihetler içinde mütereddit iken, görüyoruz ki, o hadsiz cihetler içinde vücutça muntazam bir yolu takip ediyor. Her bir sıfatı da mahsus bir tarzda ona veriyor. Müddeti bekasında bütün değiştirdiği sıfat ve haller dahi böyle bir tahsis ile veriliyor. Demek bir muhassısın iradesiyle, bir müreccihin tercihiyle, bir mucid-i hakimin icadıyledir ki, hadsiz yollar içinde hikmetli bir yolda onu sevk eder. Muntazam sıfatı ve ahvali ona giydiriyor. Sonra infirattan çıkarıp bir terkipli cisme cüz yapar, imkanat ziyadeleşir. Çünkü o cisimde binler tarzda bulunabilir. Halbuki neticesiz o vaziyetler içinde neticeli, mahsus bir vaziyet ona verilir ki, mühim neticeleri ve faydeleri ve o cisimde vazifeleri gördürülüyor. Sonra o cisim dahi diğer bir cisme cüz yaptırılıyor. İmkanat daha ziyadeleşir. Çünkü binlerle tarzda bulunabilir. İşte o binler tarz içinde bir tek vaziyet veriliyor. O vaziyet ile mühim vazifeler gördürülüyor ve hakeza. Gittikçe daha ziyade kat'î bir hakîm-i müdebbirin vücubu vücudunu gösteriyor. Bir amir-i alimin emriyle sevk edildiğini bildiriyor. Cisim içinde cisim, birbiri içinde cüz olup giden bütün bu terkiplerde, nasıl bir nefer, takımında, bölüğünde, taburunda, alayında, fırkasında, ordusunda, mütedahil o heyetlerden her birisine mahsus birer vazifesi, hikmetli birer nispeti, intizamlı birer hizmeti bulunuyor. Hem nasıl ki senin göz bebeğinden bir hücre, gözünde bir nispeti ve bir vazifesi var. Senin başın heyeti umumiyesi nispetine dahi hikmetli bir vazifesi ve hizmeti vardır. Zerre miktar şaşırsa, sıhhat ve idare-i beden bozulur. Kan damarlarına, his ve hareket asaplarına, hatta bedenin heyeti umumiyesinde birer mahsus vazifesi, hikmetli birer vaziyeti vardır. Binlerle imkanat içinde bir sani hakimin hikmetiyle o muayyen vaziyet verilmiştir. Öyle de bu kainattaki mevcudat her biri kendi zatı ile, sıfatı ile çok imkanat yolları içinde has bir vücudu ve hikmetli bir sureti ve faydalı sıfatları nasıl bir vacibül vücuda şehadet ederler, öyle de mürekkebata girdikleri vakit her bir mürekkepte daha başka bir lisanla yine sanini ilan eder. Gitgide ta en büyük mürekkebe kadar nispeti, vazifesi, hizmeti itibariyle sani hakimin vücubu vücuduna ve ihtiyarına ve iradesine şehadet eder. Çünkü bir şeyi bütün mürekkebata hikmetli münasebetleri muhafaza suretinde yerleştiren bütün o mürekkebatın haliki olabilir. Demek bir tek şey binler lisanlarla ona şehadet eder hükmündedir. İşte kainatın mevcudatı kadar değil, belki mevcudatın sıfat ve mürekkebatı adedince imkanat noktasından da vacibül vücudun vücuduna karşı şehadetler geliyor. İşte ey gafil! Kainatı dolduran bu şehadetleri, bu sadaları işitmemek
Ne derece sağır ve akılsız olmak lazım geliyor, haydi sen söyle. 31. pencere. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِلْمُوقِن۪ينَ وَفِي أَنْفُسِكُمْ اَفَلَا تُبْصِرُونَ. Şu pencere insan penceresidir ve enfüsidir. Ve enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikîn-i evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz. Şöyle ki, 11. sözde beyan edildiği gibi, insan öyle bir nüshâ-i camiadır ki, Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Tafsilatını başka sözlere havale edip, yalnız 3 noktayı göstereceğiz. 1. nokta, insan 3 cihetle esma-i ilahiyeye bir aynedir. 1. vecih, gecede zulümat nasıl nuru gösterir, öyle de insan, zaf-ı acziyle, fakr-ı hacatiyle, naks-ı kusuriyle, bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bildiriyor ve hakeza. Pek çok evsaf-ı ilahiyeye bu suretle aynedarlık ediyor. Hatta hadsiz aczinde ve nihayetsiz zaafında, hadsiz adasına karşı bir noktayı istinat aramakla, vicdan daima vacibül vücuda bakar, hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı içinde, nihayetsiz maksatlara karşı bir noktayı istimdat arama mecbur olduğundan, vicdan daima o noktadan bir Gani-i Rahim'in dergahına dayanır, dua ile el açar, demek her vicdanda şu noktayı istinat ve noktayı istimdat cihetinde 2 küçük pencere, Kadir-i Rahim'in barigâh-ı rahmetine açılır, her vakit onunla bakabilir. 2. vecih aynedarlık ise, insana verilen numuneler nev'inden cüz'i ilim, kudret, basar, sem, malikiyet, hakimiyet gibi cüz'iyat ile, kainat malikinin ilmine ve kudretine, basarına, sem'ine, hakimiyet-i rububiyetine aynedarlık eder. Onları anlar, bildirir. Mesela, ben nasıl bu evi yaptım ve yapmasını biliyorum ve görüyorum ve onun malikiyim ve idare ediyorum. Öyle de şu koca kainat sarayının bir ustası var, o usta onu bilir, görür, yapar, idare eder ve hakeza. 3. vecih aynedarlık ise, insan, üstünde nakışları görünen esma-i ilahiyeye aynedarlık eder. 32. sözün 3. mevkıfının başında bir nebze izah edilen, insanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan 70'ten ziyade esma vardır. Mesela, yaratılışından Sani, Halik ismini ve hüsnü takviminden Rahman ve Rahim isimlerini ve hüsnü terbiyesinden Kerim, Latif isimlerini ve hakeza. Bütün aza ve alatı ile, cihazat ve cevarihi ile, letaif ve maneviyatı ile, havas ve hissiyatı ile ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışlarını gösteriyor. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki, o da insandır. Ey kendini insan bilen insan! Kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. 2. nokta, mühim bir sırr-ı ehadiyete işaret eder. Şöyle ki, insanın nasıl ruhu bütün cesedine öyle bir münasebeti var ki, bütün azasını ve eczasını birbirine yardım ettirir. Yani, irade-i ilahiye cilvesi olan evamiri tekviniye ve o emirden vücudu harici giydirilmiş bir kanunu emri ve latife-i Rabbani olan ruh, onların idaresinde, onların manevi seslerini hissetmesinde ve hacetlerini görmesinde birbirine mani olmaz, ruhu şaşırtmaz. Ruha nispeten uzak yakın bir hükmünde birbirine perde olmaz. İsterse çoğunu birinin imdadına yetiştirir, isterse bedenin her cüz'i ile bilebilir, hissedebilir, idare edebilir. Hatta çok nuraniyet kesbetmiş ise her bir cüz'i ile görebilir ve işitebilir. Öyle de وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْاَعْلَى, Cenab-ı Hakk'ın madem onun bir kanunu emri olan ruh, küçük bir alem olan insan cisminde ve azasında bu vaziyeti gösteriyor. Elbette alemi ekber olan kainatta o zat-ı vacibül vücudun irade-i külliyesine
ve kudret-i mutlakasına hadsiz fiiller, hadsiz sadalar, hadsiz dualar, hadsiz işler hiçbir cihette ona ağır gelmez. Birbirine mani olmaz. O Halik-i Zülcelal'i meşgul etmez, şaşırtmaz. Bütününü birden görür, bütün sesleri birden işitir, yakın uzak birdir, isterse bütününü birinin imdadına gönderir. Her şey ile her şeyi görebilir, seslerini işitebilir ve her şey ile her şeyi bilir ve hakeza. 3. nokta, hayatın pek mühim bir mahiyeti ve ehemmiyetli bir vazifesi var. Fakat o bahis, hayat penceresinde ve 20. mektubun 8. kelimesinde tafsili geçtiğinden ona havale edip, yalnız bunu ihtar ederiz ki, hayatta hissiyat suretinde kaynayan memzuç nakışlar, pek çok esma ve şuunat-ı zatiyeye işaret eder. Gayet parlak bir surette Hayy-i Kayyum'un şuunat-ı zatiyesine aynedarlık eder. Şu sırrın izahı, Allah'ı tanımayanlara ve daha tam tasdik etmeyenlere karşı zamanı olmadığından kapıyı kapıyoruz. 32. pencere. Huvellezî arsele rasûlehu bilhudâ ve dînil hakk liyudhirahu ale'd-dîni kullih ve kefâ billâhi şehîdâ. قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللّٰهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ. Şu pencere, Sema-i Risaletin güneşi, belki güneşler güneşi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın penceresidir. Şu gayet parlak ve pek büyük ve çok nurani pencere, 31. söz olan Miraç Risalesiyle 19. söz olan Nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselatu Vesselam Risalesinde ve 19 işaretli olan 19. mektupta ne derece nurani ve zahir olduğu ispat edildiğinden, o iki sözü ve o mektubu ve o mektubun 19. işaretini bu makamda düşünüp, sözü onlara havale edip, yalnız deriz ki, tevhidin bir bürhan-ı natıkı olan Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatu Vesselam, risalet ve velayet cenahları ile, yani kendinden evvel bütün enbiyanın tevatürle icmalarını ve ondan sonraki bütün evliyanın ve asfiyanın icmakârâne tevatürlerini tazammun eden bir kuvvetle, bütün hayatında, bütün kuvvetiyle vahdaniyeti gösterip ilan etmiş ve alem-i İslamiyet gibi geniş, parlak, nurani bir pencereyi marifetullah'a açmıştır. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Muhyiddin Arabi, Abdülkadir Geylani gibi milyonlar muhakkikin asfiya ve sıddıkîn o pencereden bakıyorlar, başkalarına da gösteriyorlar. Acaba böyle bir pencereyi kapatacak bir perde var mı? Ve onu ittiham edip bu pencereden bakmayanın aklı var mı? Haydi sen söyle. 33. pencere. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivecâ qayyimâ. Elif lam ra. Kitabun enzelnâhu ileyke lituhricen nâse minezzulümâti ilen-nur. Bütün geçmiş pencereler, Kur'an denizinden bazı katreler olduğunu düşün. Sonra Kur'an'da ne kadar âb-ı hayat hükmünde olan envar-ı tevhid var olduğunu kıyas edebilirsin. Fakat bütün o pencerelerin menbaı ve madeni ve aslı olan Kur'an'a gayet mücmel bir surette, gayet basit bir tarzda bakılsa dahi, yine gayet parlak, nurani bir pencere-i camiadır. O pencere ne kadar kat'î ve parlak ve nurani olduğunu, 25. söz olan İcaz-ı Kur'an Risalesine ve 19. mektubun 18. işaretine havale ediyoruz. Ve Kur'an'ı bize gönderen Zat-ı Zülcelal'in Arş-ı Rahmanisine niyaz edip deriz: Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena la tuzigh kulûbenâ ba'de iz hedeytenâ. Rabbena teqabbel minnâ inneke entes-semî'ul alîm. وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ.